Intumbero y'iyo nama yari yo kurabira hamwe agahaze gatuma uno munsi tutarashika kuri rya hangiro yuko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose nawo ukaronka amafaranga, kurabira hamwe kwisuzuma kugira ngo babone aho kongegwa inguvu canke aho baragahaze naho bakagorore. Muri iyo nama rero nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yagarutse ku bintu bitanu bikuru bikuru vyerekana yuko igihugu c'u Burundi gifise umutahe ukwiye kugira ngo gitere imbere ku muvuduko udasanzwe kandi cane cane bifatiye ku iterambere ry'uburimyi. Ica mbere, yisunze ijambo ry'Imana, yavuze ko umutahe wa mbere igihugu c'u Burundi gifise ni kugira Imana ushobora vyose iri hejuru, kuko murabizi yuko Uburundi bwashize Imana imbere. Tukaba tuzi yuko Imana niyo itanga izuba, niyo itanga imvura, eka niyo ituma n'ibiterwa bimera. Rero kubona twayishize imbere mu gihugu c'u Burundi n'amahirwe adasanzwe abarundi bafise. Yigira kabiri, umutahe Uburundi bufise ukomeye ni isi, aho tubona neza yuko isi y'u Burundi ni isi imera, ahatamera ni kubuye gusa, ariko aho umuntu atembereye mu gihugu c'u Burundi hose arabona yuko ari igihugu gitotahaye, iyo umuntu arimye ibiterwa biramera. Uwo rero n'umutahe ukomeye. Umutahe ugira gatatu ni amazi. Amazi, igihugu c'u Burundi naco nyene carahezagiwe cane, aho tubona yuko gifise inzuzi nyinshi, gifise amazi menshi, gifise imvura, aho tuzi yuko mu Burundi dufise amezi 9 aho imvura igwa ku mezi 12 agize Uburundi, bisigura yuko ni wari umutahe ukomeye. Igira kane ni umuntu kubwiwe, ni umutahe ukomeye kuko ufise inguvu zo gukora. Iyo umuntu arimye arahingura, eka Imana imaze gutanga ubuzima karonka inguvu, nico kigize inguvu, umutahe ukomeye cane utuma dushobora kuja ku bikorwa tukimbura. Rero tuhiwe duhishije kuko mu Burundi turazi yuko igice kinini cane c'abarundi arabarimyi. Ikindi ni imbuto, aho dusanzwe duhire mu Burundi kuko dusanzwe dufise ibigo byo kugwiza imbuto, eka n'umugambi wa leta ukurikirana uko imbuto zoboneka kandi zikagwira. Ica gatanu naco akaba ari ifumbire, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneye nako karyo kugira ngo abahimirize kugira ngo dushire imbere cane cane ifumbire kama. Inyuma yo kuganahana ivyiyumviro no gushira ahabona uduhaze twagiye turaboneka dutuma tutarashika kuri rya hangiro ry'uko umunwa wese uronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka amafaranga, hafashe ingendo shasha n'ingingo zikomakomeye, aho twovuga nko gushira imbere cane cane kuba hafi abarimyi, umurimyi wese ku ngo kubaba hafi kugira ngo bashobore gukurikirana indimo zabo, gushira imbere cane no kwiyumvira ubuhinga bushasha bwo kuvomera cane cane muci aho imvura iba itabonetse cane, gushira imbere cane ifumbire kama. Habaye no guhimiriza indongozi zose zo kugarukana no gushimikira cane ku mutima wo gukunda igihugu kugira ngo ntihagire abagerageza guca mu ryahumye leta canke abene igihugu, no kubahimiriza cane cane yuko umurundi wese ashobora ategerezwa kugira umugambi w'uburimyi, na cane cane abakozi ba leta aho bahamagariwe yuko umwe wese aba afise umugambi arangura w'uburimyi n'ubworozi. Bashimangiye kandi no kuri wa mugambi wo korora inkwavu mu miryango hose, be n'izindi ngingo zafashwe kugira ngo umwimbu ushobore kuboneka wiyongereye. Akaba hatanzwe n'intumbero nyinshi kugira ngo ababijejwe bose cane cane ubwo bushikiranganji bubiri bugiye hamwe bugira ibishoboka vyose kugira ngo bwitegurire neza indimo zo mu gatasi, ntihagire akanenge na kamwe kaze kibonekeze canke umwene gihugu yobona ko umurimyi indimo ziwe zitatanze umwimbu ubereye. Inyuma yaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yagendeye ikibanza kiri ku mutumba Ikigarika, kingana ama hectare yarenga 90, aho leta y'u Burundi yifuza kuzoharangurira umugambi w'indimo zo kugwiza imbuto, ico twokwita mu gifaransa centre semencier. Izo ndimo kaba zizotunganywa kijambere, aho zizovomerwa n'amazi aza ava mu misozi. Zikazoca zitunganywa neza ku buryo abenegihugu, amakoperative, aribo baza kuharimira, ariko bitunganijwe neza na leta. Ico kibanza nyene harategekanijwe kandi ko hazobera iyororero ry'inkwavu, kugwiza inkwavu, co twokwita un centre de reproduction de lapin, kugira ngo bazoce baza baranazihanahana mu karere ku benegihugu bifuza kwitaba kakamo nyene icubahiro yatanga yuko umuryango wose wokorora n'imiburiburi inkwavu zitanu.